uKelly Khumalo uyena obekade ebatshele ukuthi bayobulala umnumzana uSenzo Meyiwa. Igama lomvumi uKelly Khumalo livezwe estatementini esifundo ekhotho bona nguye wala yabonyana kuyokubulawa uSenzo Meyiwa. The number of people who died on the roads was of course reduced by 25 bodies. This gives us a 1.7% reduction. Babalelwa ekulungwaneni amakhulu amane nama52 abantu abaphelele engozini zendlela ngamaholiday wokuphela komnyaka ngoNobayeni ka2023. Iindaba zesiNdebele ku SABC 1 Lotshani Makhaya. Ikhotho ephakemeko yePitori ilalele icala lokubulawa kwakaSenzo Meyiwa izwe ubufakazi bukaBrigadier Bongani Iindaba ofunde istatement somsola wokuthoma umuzi Sibuya esithilanisa umvumi uKelly Khumalo bona wabhadela bewalayela abantu bona babulale uSenzo Meyiwa. uKelly Khumalo khaba intombi kaMeyiwa nakaza kubulawa. Ufakazi wombuso uBrigadier Bongani Iindaba uveze indaba ezirarabanengi namhlanje nakaza kufunda istatement somsolo wokuthoma newesibili. uGinindaba ufunde istatement njengombana abawewe ligcwetha uThulani Mngomezulu ojamele umsolo wokuthoma newesibili ecaleneli. Umangalelo oqala uchaze ukuthi bekade bethunyelwe uKelly Khumalo ukuthi uye obekade ebatshele ukuthi babulale uSenzo Meyiwa. Nomangalelo wesibini naye uma eqhubeka ngemva kokuthi sekagunyuluka kulaye ukuthi uye wachaza naye ukuthi uKelly Khumalo uyena obekade ebatshele ukuthi bayobulala umnumzana uSenzo Meyiwa. Batsho wathoma ngokuyenyangeni ndanzi uKelly Khumalo ayogezwa ngaphambi kokuthi ayokuthola inkabe bezaziwa bona zingozi ziyabulala nakunembango yamateksi. Kuthiwa ke abamangalelwa bonke bona baziwa njengeinkabi ebezikade zinokubulala abantu uma kunezimpi zamathekisi. Kwacebiswa futhi uma fika ukuthi angalinge akhulume ecetshiswana futhi umangalelwa wesihlanu ukuthi angalinge akhulume ukuthi kwenzakeleni ngoba naye angagcina seyikuthi uyabulawa. Ijaji uRatha Mokgwatleng oba wamagcwetha wabasolwa bona nakafuna ukuphikisa kenze njalo kodwa kwabonakala bona ayararanisa. Remember Mr. Mngomezulu, I said we'll now start arguing about which university did you go to. Yes, ma'am. I remember. According to you guys, the nullity is just the High Court proceedings, and then the regional court proceedings are still current. Oh, madam. Okay, fine. Icala lithulisele ukulalelwa kusasa. Ngqongqoshe wezokuthutha usindisiwe Chikunga uthi kube nengozi zendlela ezi-1452 ngamalanga okuphumula wangoNobayeni ka2023. Ngqongqoshe kunye neziko eliphethe indlela iRoad Traffic Management Corporation bakhuphe imbalobalo zendlela ngamalanga kaChristmas. Most fatalities were also recorded on Sundays, which is a new trend. Ingozi eziningi zendlela zenzeke ngosonto ekuyinto eselivamile amalanga la. Ukutshayela uhamulile, impela veke ezide nokutshayela ngebelo eliphezulu kubonakele kubona ubangela bengozi zendlela eziningi ezenzeka ukuthoma mhla lilinye kuNobayeni ngo2023 bekwemhla ali11 kuTjhirhweni ngo2024. Babe baningi abantu abakhamba ngenyawo abajwayele sengikoloyi. Iningi labo liphakathi kweminyaka ema-25 kunye nama-44. Ingozi zakhona zibalwa ngaphezulu kwamaphesenti ama-40 wengozi zonke. Ukutshayela uhamulile kusasengikho okubangela ingozi eziningi kubalwa nalabo ebakhamba ngenyawo. The number of fatal crashes experienced over the 2023-2024 festive period, that is fatal crashes, is 1,184, which represents a 2.3% decline compared to 2022-2023 festive season when 1,212 crashes were recorded. Ingozi eziningi zibonakala ngempela veke ezide kunye nempela veke zokuhola kwabantu. Ingozi eziningi zenzeke ngeveke yokuthoma kaNobayeni zabakhona kodwa evekeni yesithathu neyesine.
During this festive season, we stopped people who were driving under the influence of alcohol at about around 7 o'clock in the morning during the week. Isifunda seGauteng ngiso sibe nengozi eziningi kanti urhulumente sifundisa uthi usesemningi umsebenzi ekufanele wenziwe. As part of our commitment as Gauteng on ensuring that we save lives, especially on our roads, was to launch a road safety campaign under a hashtag Fatela. Umnyango sewubhinqile impela veke yegodi kanti unethemba lokuthi ukubhinqa kusenesikhathi sokusiza ukwehlisa isibalo sengozi zendlela. I-ANC KwaZulu-Natal ijamise emsebenzini amakhansela amathathu asolwa ngokuzibandakanya nezinye inhlangano zepolitiki. Ihlangano le ithi zonke izenzo eziphuma endleleni ezenziwa amalunga wayo izithathela amagadango aqinileko. Unobhala we-ANC esifundeni yesubheka imtolo bekakhuluma nembiki indaba namhlanje eThekwini. You pursue someone who is prepared to be pursued, but someone who has made his mind is gone. There's no time. Otherwise ngiyafuna sihlale la sibhekane noqama. Sibheka uqama ihambe inyamazana. Aminyamazana engama elections. Abaholi be-ANC KwaZulu-Natal bathi balinge ngakho konke kusemandleni ukukhuthaza umengameli walokhu uJacob Zuma bona akhaqabangisise kuhle indaba yokubawela ihlangano esanda ukusungulwa umkhonto wesizwe amavoti kodwa nakhange baphumelele. I-ANC ithi isiqundo sikaZuma sithi ukuthi uziqothile ku-ANC. Unobhala we-ANC esifundeni nesubheka imtolo uthi ikomiti yesifunda iqothe emsebenzini amakhansela amathathu azibandakanya nezinye inhlangano zepolitiki. We are saying a person who is actively involved in a political party other than a political party in alliance with the ANC, that person has voluntarily terminated his or her membership. Kanti endabeni zokuphatha ihlangano le ithi iqalelele ukusombulula intshijilo zokunikela ngezonzela zomphakathi kabanye kabomasipalata abangaphasi kwayo kanti kibomasipalata abafana nomasipalata wakwaDukuza, umasipalata weRenkonyeni nomasipalata weUmdoni sele kunamajuguluko ambalo enziwako. Ihlangano le imemezele nokuba nawo umengameli Cyril Ramaphosa uzokubamba imbizo eThekwini ukukhulumisana ngentshijilo zomphakathi. Ibandla lezokuziphatha kwamajaji eliqalela insolo zokwephula komthetho wakajaji uNana Makhubele ojangiswe kwemsebenzini kriyadile godu. Ukulayelwa kwendaba le bekufanele kuthome godu namhlanje kodwa kwathuliswa godu. Nanyana ibandla lelikatelela ukuthi indaba le kufanele irage nje kodwa nakhanye ukuthi izolizwa na ihlangothi lendaba lika Makhubele. Ibandla liqalene nomsebenzi wokubuthelela ilwazi malungana nenililo ezilethe phambi kwejaji lekhothe ephakemeko malungana nendaba kaNana Makhubele lithuliselwe kusasa godu. It was not a unanimous decision as such, but it is the decision of the tribunal that we stand down until 11 o'clock tomorrow. Umkhandlu lo uqalene nomraro njengoba noMakhubele athe batsho kufuza athomanikela isikhatshana akhaqalisisa inqiqundo zakhe. Nakabuzwa libandla elibona ingahani lokhu kuchobona uzokulisa ukwethula ubufakazi namkhanjani njengoba nebandla elibeliraga ngomsebenzalo uphendule nganasi indlela. I did not say I do not wish to give evidence. I want to give evidence. I need guidance of counsel that was representing. Indaba le solo yathoma ngo-2017 mhla uMakhubele azakwenyulwa ikomishini yezemisebenzi yamajaji ukuthi akhethwe njengejaji leGauteng mhla amalanga amahlanu ngoSewula ka-2017. Ngemva kwemveke embili uMakhubele wakhethwa njengosihlalo webhodi yakwaPrasa. Ngosinye ikhaba ngo-2017 ofisi kamengameli yakhupha istatement esiqinisekisa ukukhethwa kwakhe njengejaji. Inlilo zehlangano yomphakathi #UniteBehind zazwakaliswa ngo-2019 lapho bekululwa ngokuthi batsho wephula umthetho wokuba siphathimandla ngebatsho ukuba ngusihlalo webhodi yekhampani yombuso ikhibe ngahlanye ulijaji. Seminyaka indaba le yathoma kodwa solisaraga. The system looks like it's fundamentally broken. It just takes too long, it's too complicated, and it doesn't help the judiciary in any way. Akhanyi bona ibandleli lizolizwa na ihlangothi likaMakhubele lendaba namkhanjani. Nasibuya ntolo.
Ngithola abafundi bafundela ngaphakathi kwendlwana zokuphumela, sathola abanye bangaphakathi kwemthatlana. Basilingekile ababelethi babantwana besikolo esithile kweTlhagwini Jingalanga. Lapho kuvele khona bona ngenxa yokugcwala kakhulu kwesikolo abantwana sebafaka nendlini zokuzithuma. Ubukele indaba zesiNdebele ku SABC 1. Kazi nazikuphindileyo ziyatholakala ku SABC Plus, ku Facebook na ku YouTube. Asirage nazo. Ababelethi babafundi besidlamafa secondary school eNkomazi eMpumalanga bavale isikolo godu. Ababelethi aba balila ngomthangalasisekelo nokuzala kwamaklasi ehlangana nokhunye. Phambilini umnyango wezefundo uthembise bona uzokwakha isikolo esitsha. Kodwa nakwakhiwa kwesikolo lesi kusazokthoma. Isikolo lesi sinabafundi abangaphezulu kwekulungwana namaklasi abomakhamba ngendlwana ali-14 kwaphela. Amasango avaliwe. Solo kuvulwe inkolo iveke epheleleko akhange kufundwe nokufundiswa lapha. Ababelethi bafuna uhulumende bona akhe isikolo esitsha. Solo kwagiriza isikolo esidala abafundi abangaphezulu kwekulungwana fanele babelana amaklasi abomakhamba ngendlwana la ali-14. Umnyaka opheleleko ababelethi bavala isikolo esamahlandla ambalwa balila ngezokuphepha nokuzala kwamaklasi. Kanti bathi umnyaka lo isikolo sithi abafundi bazokudlegana ngokuze esikolweni njengoba namaklasi la angakaneli. Into lebhlungu ukuthi bantwana since isikolo tivuliwe last week ibona solo bahleti abafundi especially kunebantwana baka grade 12. Abafundi baveza ukuthwanyeka ngendaba le. They are feeling the heat and then tell us that we are stinky. We don't bath early in the morning. It's because of the heat in those classes. Ikomishini yezamalungelo wobuntu nayo ivakatshela isikolo esi. Ikomishini le ikholwa bona lokhu kukuphula amalungelo wabafundi. The condition of the school is very bad and it's embarrassing to us as South African and as human rights monitor. But what I can comment on is that we will not rest. Umnyango wezefundo esifundeni uyavuma ukuthi isikolo esi sinentshijilo kanti uthi sizokubekelwa phambili eminyakeni wemali ka-2024-2025. Sizamafa Secondary School will be prioritizing the 2024-2025 financial year for construction of 32 classrooms, admin block, a school hall, ablution facilities and many other infrastructure projects are in that school. Nakusesenjalo iphiko lendaba le-SABC lithe bona lifika esikolweni lesi lafikisana nokulethwa kwamanye amaklasi amabili abomakhamba ngendlwana. Nanyana kunjalo ababelethi abakaneliseki ngalokhu bathi amaklasi amabili la angekhe ararulula umraro khona lo wokuzala kwamaklasi. Kunabafundi abafundela endlwaneni zokuphumela ezakhiwe emhlapha esikoleni esinqanga ngeDawung eTlhagwini Jingalanga, Intabeleng Primary School eMatolong. Ababelethi babantwana abafunda lapha bathi sizele khulu bangongoyila nangokuthi abangazokuvumela abantwana babo ukuthi bafundele endaweni engakahlwengi. Isikolo esisakhiwa ababelethi bendawo le ngo-1980. Ababelethi bathi ngiso kwaphela esibonakala sikhula ngesibalo sabafundi abazihlolisa kiso okubangela ukuthi babe ngaphezulu kwesilinganiso. Abafundi begrade 5 bafakwe endlwaneni zokuphumela kanti ama-grade R afundela emkhukhwini. Bathena bezwa ukuthi SABC iyeza. Principal wakhupha msinya abafundi wabahlanganisa nabanye bakamanye amaklasi azisako. Okutsho ukuthi amaklasi amabili afunda kanye kanye. Ikhansela lendawo lithi sekusikhatshana kunje lapha. Maloba hakitlile mongame yitletse bana izinto engizithole lapha mina zingirare khulu. Ngithola abafundi bafundela ngaphakathi kwendlwana zokuphumela, sathola abanye bangaphakathi kwemthatlana. Namhlanje ke khona ngirareke khulu nangithola intulo zingekho lapha nabo teacher abekho. Kanti nabantwana bagcwele kuzele kuyaphuphuma. Hayi mina ngisararekile nanje. Teacher bamba baruta baba ntshitse mo dikolweni. Ababelethi bathu principal wayifaka le ndaba eminyangweni wezefundo. Kodwa nabathi angeke bavumela abantu ababo bafunde ngaphasi kobujamo obunjalo. Principal ya ka le mo tlhogwa sekolo a tse maikarabela gore a kope di mobile. We request the department to assist us that our children can be free because we want them to be educated. Umnyango wezefundo uyaziphika lezi nsolo zokuthi isikolo esisizele ngokweqileko. The school is allocated 5 teachers as per the provisioning model of the department. Moreover, that the school has an enrollment of 211 learners from grade R to grade 7. It should be noted that the school has 7 classes. Number of teachers is actually lesser than the number of classrooms. Njengoba nabafundi sebafakwe emaklasini azisako nje,
akukabe ukukhanya ngesisombululo sasafuthi malungana nengongoyilo zokuzala kwabafundi. Ekhasini lethu le-Facebook sibuze ukuthi uthini umbono wakho ngokuthi abanye abafundi beNthabelang Primary School bakateleleke ukufundiselwa ngendlwaneni zokuzithumela. Nakho umbono wakho elandela mbukeli. Unyaka nonyaka enkolweni kunenkinga. Kungaba nabantwana abafundela ngendlwaneni zokuphumela njani ngo-2024? Imali le mabakhuluma nge-budget speech bathi babekele imfundo imali so iyehla ngomlenze. Kwenzeka kanjani ukuthi izikole zithathe abafundi abangaphezu kwesibalo ekubeni amaklasi eshota? Thina kade sazi abantwana bebafunda ngaphasi kwemithi kuphela hayi endlini zokuzithumela mhathi umbuso awujame ngenyawo. Department of Education leyona ibhalelwa kakhulu ukudlula kwamanye ama-department. Kungitshela umntwana basho ukufundela ngetoilet ndobani leyo. Nebafundisela abantwana endlini zokuzithumela bazokwanela ngaphakathi kwazo na. Abantwana bazokufunda njani ngapha banukelwa ngapha batsho bayafunda ne kwehlisa isithunzi sabantwana. Khona ukuthi umntwana ukufundela ngendlwana lokuphumela awangiyala. Bangadlala ngempilo zabantwana zingafaki engozini. Umbono ngeumbukeli SABC ayizokuthoswa ukuziphendulela ngombono wombukeli. Ikhotho kaMagistrata weGroblersdal ilithulisele ngeveke ezayo ngelesithathu icala labo soplasi ababili abasolwa ngokulumisa unogada osebenza eplasini ngezinja. uPiet Groenewald noStephen Greef baqalene namacala okulimaza ngehloso ekukholakala bona kukhwezelwe lokuhloyana ngokobutshaba. Abasolwa babethe bebajova umsolwa ngento engaziwayo nabaqedako bamsasazela ngezinja. Idorobha leGroblersdal namhlanje beliphenduke ikundla yepi. Amapholisa bekakhulelwe zinhloko alinga ukuqinisa umthetho nokuletha ukuthula. Kuvalwe amasango angena ekhotho. Kodwa ngelinye ihlangothi elivaliweko kwavumbuka isiqhema esivele nemflaha ezitlolwe Old Transvaal. Ngakelinye ihlangothi bekugcwele ingchema zabantu ebembethe inkipa ze-EFF neze-ANC abajamileko ngelokuthi abasolwa abadinywe ibheyili. Ukufaka kwesibawo sebheyili kulindeleke ukuthi kulalelwe godu ngelesithathu iveke ezako. Nasiphosa ilihlo kezemali, iranda liqinile lalinganiswa nezinye imali ezinkulu. Singakhambi ake sihlole ehlelweni Sibuya nabazumi bona bazumi bafikaphi. Akwande Sibu? Akwande Thandeka silotshisa umbukeli okhona usekhaya indaba esiziphetheko namhlanje ikhotho ephakemeko yePitori kuvele ukuthi umvumi uPheli Khumalo uyathinteka ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Ngale kwalokho kuvela ukuthi abathengi enarheni le bazakhe baphokhe umoya kancane njengombana intengo juguluko yabathengi ithe ukwehla kancane. Siyokusonga ngalezi ezithi imiphakathi eminingi lapha esifundeni seMpumalanga iyalila ithi ayinamanzi sesibala hlangana nalabo abahlala kumasipala weGovan Bay. Ngizo-ke indaba esiziphethe khulu namhlanje sithatha zonke indaba sidlulisela lapha etafuleni lobujamo phezulu sithokozile. Sithokozele nathi Sibu sithokoze mbukele ekhaya lotshani ngelesithathu ndamba masibona lapha ke ubujamo bezulu busitshengisa bona izulu lithe lapha nge-30% mathuba alinganisiweko lapha esingawathola pheze asabalele nenarha leyo ke yeSouth Africa. Siyakhamba sokucala ukuthi kusasa anjani nake akhuphukela ngehlagwini ukubuya ngapha ngeMpumalanga yenarha bese ke ligubuzese ngamafu kilezi ndawo sikusuduke ukwazi ukubona ukuthi anjani amazinga okuchisa. Sithome lapha ngesifunda sangeGauteng liyabonakala izulu ukuthi likhona njengoba silibone nge-30% kodwa ke kuzakuthoma
kuchisa lapha ePitori nge-30 siyokuqala lapha ke ukuthi kunjani esifundeni sangale ngeLimpopo siyalibona ke ukuthi lifuthumele endaweni eziningi ukuthi lapha ke endaweni yangapha ngePhalaburwa sibona kuyachisa nge-31 noma lingatholakala izulu kezinye indawo siyakhamba siyokuqala lapha isifunda esilandelako ukuthi ngakhani sona sinjani ngesangale ngeMpumalanga la sibona khona kufuthumele endaweni eziningi ngapha ngeMbombela nangale ngeCarolina la lingatholakala khona izulu nge-26 lapho ke kuchisa khona nge-26 siyokuqala lapha iKwaZulu Natal sayibona nayo inezulu endaweni eziningi kodwa ke isifunda sithi ukufuthumala endaweni eziningi Eastern Cape ibonakala likhamba liveza ihloko ukulapha eKomani la lingalindeleka khona izulu kodwa ke isifunda siya endaweni eziningi neNtshonalanga Kapa sibona kuchisa kakhulu endaweni eziningi abantu bacheche bayelele khulukhulu ke ngaphange Ostwarren nge-40 degrees Celsius abantu bacheche bayelele iNorthern Cape yabonakala kuthi ngaba nezulu nayo endaweni eziningi lisakuchisa kakhulu lapha eUppington nge-40 degrees ngaphambi kokuthi liwathele ngokukhamba kwesikhathi njengoba ke sabona ukuthi akho asicalele lapha isifunda kokugcina sangaleke ngeFreystata ukuthi ngakhani sona ke sinjani na naso ke silindelwe lizulu kuza kuchisa ke ngaphambi kokuthi ulithole besikhathi esilandelako dido Sithokoze ubusayizi khona kusasa ngelimi leSiswati kwanamhlanje kwanele nisale kuhle